Salamo se lautolu lima. Ia vivi atu i le atua o na wana mea ua whaia. Ia outou vivi atu ia ioa. Vivi atu ia outou i le suafo Yehova. O outou au na Yehova. Vivi atu ia outou ia te ia. Outou e tutu i le fale o Yehova. I loto a o le fale o lo tātou atua. I outou vivi atu ia ioa. Awa e lele Yehova. Ia fai pesenga i lona suafa. Awa e matango fie lea. Awa ua filifilia ia kopo i o amona. O isa ra e lue fai mana o loa taua. Awa wa unei. Ua owi loa e sili lava Yehova. E sili fo ilo tātou wali i atua umalava. O mea umalava e finangalo ia i Yehova. E whaia lava e ia i le langi atoa ma le lalolangi. O le samima mea loloto umalava. E avae ia a usa maitulu inga o le lalolangi. Na te whaia le wila atoa ma le ua. Na te au maia le matangi mai mea e te uaia na oloa. O le na fasia ulu matua ai kupito. O tangata atoa mamanu. O le na awina anto whailonga mawawenga ia te oe. Ai kupito e. Ia wharao mana au na umalava. O le na fasia nu te tele. Mana fasio tio tupu malolosi. O se kono le tupu o sa amori. Ma oko le tupu o vasana. Atoa ma tupu uma o kanana. Wana avantu fo ilo lantou lau ele matofi. O le tofi lava o lo nanu o Israelu. Yehova e whaavavau lava lo suafa. O le whaamanatunga ia te oe. Yehova e au tūpulanga lea. Awa e whaamasino Yehova lo nanu. E salamo fo ia o na wana au na. O tupua o nu ese, o a rio ma auroia, o ngalu e ngā limo o tangata. E whai o lantou ngutu ai le whingana vai. E whai o lantou mata ai le va ai. E whai o lantou talinga ai le whaalongo. E le ai fo i se manawai o lantou ngutu. O e whai ai a mea, ua tutusa lava ma i lantou. O i lato uma o e whātua i ai. Le ainga i saura e rue. Iau tau whaamanu antu i a Yehova. Le ainga o Aronai. Iau tau whaamanu antu i a Yehova. Le ainga o Levie. Iau tau whaamanu antu i a Yehova. O tau o e mātatau i a Yehova. I nā whaamanua tu ia i a Yehova. Ia whaamanua tu i a Yehova mai Siona. O leo a fio i Jerusalema. Ia o tau vivi atu i a Ioa.